Mabebembezi mukabaho kutamba ki n'umuntambire mukamana beshengereza rutontoma n'abatabani banyitira umwana banyitira abana banyitira ente banyitira kayaho ahabwabo munyambe bagenzi nabeshengereza munyambe Yesu munyambe ranga wanje tinyine cyukora cyona MP mcyara rwakojo mazima ahina tandikire kuteresa umuntu ahina tandikire kugandura ukanyetsezo kasho tukumanya kureka bari yakutubinga hitaka mwiri tumazire imyaka nkashatu tina sangu tufurike tugende aho kutora timpe ne behereze bintu byanjye behereze ente zanjye behereze byanjye tinyine munyambe bagenzi munyambe mukama munyambe n'ibintu byanjye biweyireho munyambe government nyambe munyamba bebembezi nizayo nibantu bakundeba ngo muntu bari aho nibambona bonesa itaka barkomire eka yatontoma nabeshengereza batata munyambe eka yabaferaba abatwitsire bakatwita no kutumuzya muri mutiyamba bafere nanisha abantu mutegeki wo ihanga yuwe tata mutiyambe no bakobu bumushyo hatiyambe rutontoma yeke kwitenza kagiheza tata ngo ntwina abakum government neitu n'ubuturatwine abakurunka tubafere omfere yatwita mu nyambe mushaba kwanje kanyu mucyara w'umwami yo watarimwe beno nabeshengeza mu nyambe yakure bikondo yakomitaka yatera muri umunange na takakiraga yakoma mukuru wanje ari aho mucome nyehuba ntwe huba ntereba hatariho buyando bona turi aho tushoboyirwe bakayibenteze bayitwarente 23 na hati tukayirebaga tukahaba bumushango tugwahurwa bakwata abantu babemera amagarage bagatuira abana betu bene cyukuriya ne cyukunywa umukazi wari ahantu wo guterwa pressure ndi aho nshoboyirwe tinyine cyo gukora ngo habukuba bari abashomire n'abantu bamani bari no batwiha hibitu mbwe nani nshaba abebembeze ba government abantu bihanga abantu bari kumanya amafuze n'abatari kwebasa tumura habo abatunge n'abashomire kureka muri habo abantu twene kufitira nanyihanganye n'ikindi gasire nani nshaba ubuyambi omuryecho mu nyambe munti yamurire byanjye tinyine cyukuri tinyine kutabantu twine hukuza hati tukoreke abantu batuheza reka ya family ya rutontoma rizari n'abana batuheza mutuyambe mwana mutuyambe tababire mshango tekuru nubakoma umuntu bishango utakwitegereza turi aho tushoboye mukuru wanjye nanyareshaga mari umucyomi ari yahamfuka nabasa no muri umunange tinka mureba bakamwita ubwo atahu marwaro ndi aho nshoboye nanye nkashobora aho kutandikira ntinde ndi aho nshoboye naho nkora abanteka teka ngunimba tinkurenzi izoba ninga tinkusesa cyo